Hello. Khampu maw? Silai ngei. Aw, zan in hong sei pen, sim kei pai in, in luen tung tang e. Aw, aw. Inn tungah ka zo le maw? Inn number 833 e. Aw, tun kah toto ngei aw. Thu tawm khat hong dong nuam ning in, nang ngaihsut bangin nong gen thei dia? Aw. Kei sih dan sui le ngai uh maw? Aw, hong dong ning e le maw? Aw. Len nupa pen ko gam hi ci-in mi kituktuk hi leng, a kua ngam taktak hi a, a nei kua taktak hiam ci nong gen thei dia? Aw, tua pen maw, a kituh bel khua nga hong om ven ah, kei sia. Tua khua ngate pen Khuaimual, Tuicil, Kaptel, Suangzang, Heilei. Tua khua nga kong soi Khuaimual ten dong pen ko ngam mah ci-in ah, a len nupa amau ngam pen tawm a mong khat pa dang hi tua ve. Tuicil mah in zong ko ngam dong pa hi ci-in lai lam ah zong a dan hi tua. Tu khit ciang Kaptel ten dong pen ko ngam tuk nai pen ci dan khat a, Myone lam ah zong ko ngam hi ci dan in lai lam ah zong ten tua ken maw. A ko ngam tak bel kisai nai lo. Tua banah Suangzang ten zia len nupa laizang a tuikawi a kici pen kei uh khong i ah luangsuk hi. Tua ahih manin ah len nupa pen kei uh ngam hi ci-in tu lui hangin ah Suangzang ten len nupa pen kei uh ngam hi ci-in bul pen. A ngana ah Heilei ten bel len nupa ah ko ngam dong amah hi. A bel Heilei ten bel buai tak khol loin ko ngam tuk nai lo ci-a mah bel misial pai bel dan hi tua ke. Leitung a bawl pen Pasian ahih ciang len nupa nei pen Pasian bek mah hi. Nupa pawlkhatte a mel uh kibang nakpi-in, nupa pawlkhatte a mel uh kibang lo ci leng, nu le pa deihsakin a kiteng koi dante hi a, amau kingai-in a kitengte koi dante hiam ci nong gen thei dia? Aw. Nupa a mel kibang cihte pen amau kingai a kitengte hi mah sun lo, a hang hiam cih leh lawm kingaite pen a kisutna um khat ta om ahih manin ah a mel kisun nupate pen amau le amau kingaite hi zaw hi. A mel kibang lo te pen a tamzaw pen amau kingai khol lo in ah nu le pa deihsak leh ni nung zui i dan a kitengte om zaw hi. Tua leh nang numei koi dante hoihsa in, koi dante ithuaisa na hiam? Aw. Numei bel a sia lote mah hoih sang, tua banah awmsa nei pen ing. Awmsa na cu bangte a hiam? Hih lai-a a bawk ei lote. Tua banah kei hong sunte mah hoihsa in ithuaisa pen ing. Aw, aw, aw. Tun a tawpna dingin, tua leh na zi dingin a mel hoih deih na hia, a mel sia pian deih zaw na hia? A mel hoih la leng la, khai no zia mel hoih tak e, ci-in Kei hoihna kuaman soi lo in ka zi hoihna bek soi ngaih ciangin ah, tu zong deih tuan ung, tu banah a mel sia le leng lah khai lo, hamsia tak ei, a zi mel sia tak ei, ci-in ka zi pen soisia ngaih man ah, tu zong deih tuan ung, a tawpna ah Pasian hong deihsakna le Pasian hong ngiatsakna dan hi zaw mai ei. Aw, aw. Lungdam ei le.